İlk içtiğim dönemler öyle bir şey var ki her şey toz pembe, tamam mı? Yani içiyorsun, dünya umurunda değil yani. Evimin içine haram para soktum. 2 çocuğumu birden hastaneye kaldırdım. Bu çok acı verici bir şeydi yani. Ablamın evine hırsızlığa, benim 13 tane dosyam var. Sabıka kaydım var. Göründüğü kadar temiz biri değilik yani. Keşke ölseydim de kullanmasaydım bunu ya. Vallahi ölseydim de kullanmasaydım. Hani mesela şu an düşmanına kurşun atmaya veyahut da mermi atmaya gerek yok. Ailesinden veyahut da sülalesinden bir tanesini uyuşturucuya bulaştır, tamam mı? Vallahi sülalesine bedel o. Hepsini öldürür yani. İnsan içine çıkamaz eder. Şeytanlaştırıyor bir nevi ya. Vallahi billahi yani ben şunu söyleyeyim. Uyuşturucu içen insandan ben her şeyi beklerim. Kendimden biliyorum. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş bulduk. Birazcık kendinizden bahseder misiniz? 89 doğumluyum. Gaziantep'in köyünde doğdum, büyüdüm. 16 yaşında ben esrarla başladım. Yani uyuşturucuyu ilk 16 yaşında içtim. O dönemler çok sık içmiyordum. 18'den sonra içmeye başladım. Hapla tanıştım. Şeker, Kaptagon, X. Onları kullanmaya başladım. Sentetik uyuşturucuya döndü. Askere gidip gelene kadar bu şekil sürdü. Askerden geldikten sonra 2010'da askerden geldim. 2013'te MET'le tanıştım. Yani aradığımı bulmuştum. İlk içtiğim dönemler öyle bir şey var ki yani her şey toz pembe, tamam mı? Yani içiyorsun, dünya umurunda değil yani. Her şey senin etrafında dönüyor. Öyle bir güzel hayat ki, öyle bir şey ki. Peki sizi buna iten neydi, uyuşturucu? Beni buna iten neydi abla? Ya öncelikle şöyle söyleyeyim. Benim babam şofördü, tamam mı? Çok da öyle hani mesela başımızda değildi. 4 tane bacım vardı. Onları bir şekilde hani korumaya almak istemiştim. Yani onlara kimse şey yapmasın, bir şey yapmasın. İşte abileri böyle, hani uzak duralım gibisinden falan filan yani. Kullanmaya başlamakla bağımlılık arasında fark var ya. Siz bağımlı olduğunuzu ilk ne zaman anladınız? İçmediğim zamanlarda tamam yataktan kalkamıyordum. İçtiğim sürece ayaktaydım. Yerimde duramıyordum ama içmediğim zaman tamam mı yataktan kalkamıyordum. Onu aslında kabullenmek çok zor bir şey. Hani bağımlı olduğunu kabullenmek çok zor bir şey. Çünkü bu bir yalnızlık hastalığı, gizlilik hastalığı. Yani bunu herkese anlatamıyorsun. Herkese söyleyemiyorsun. Yani uyuşturucu kullandığını kimseye anlatamıyorsun. Kimseye öyle her önüne geleni anlatamıyorsun. Bunu anlamak biraz uzun süreç alıyor ama hani her defasında diyorsun ben bunu bırakırım. Ben bunu şey yaparım. Yalnız başıma yaparım ama olmuyor. Hani yalnız başına bu işin içinden çıkamazsın. Hatta ben size şöyle bir şey anlatayım. Artık ipin ucunu o kadar kaçırmıştım ki annemle eşim beni bir hafta ayakta uyuttular. Yemeklerime, suyuma tamam mı uyku ilacı katıyorlardı. Sırf dışarı çıkmamam için. O zaman sizin ailenizin haberi vardı kullandığınızdan, madde kullandığınızdan. Ya benim ailemin haberi şöyle uzun bir süre olmadı. Ta ki hapa geçtim, sentetiğe geçtikten sonra oldu. Çünkü uyumamazdık. İşe mesela çalışıyordum o dönem. Fabrikada çalışıyordum. İşe gitmemezdik. Yalnızlaşmaya başladım. Tamam mı? Hani mesela ailemden kaçıyordum, arkadaşlarımdan kaçıyordum. 3-5 tane takıldığım arkadaşım vardı. Sadece onlarla görüşüyordum. Yani insanlardan kendimi soyutlamıştım. Tamamen yani uyuşturucu olsun ne olursa olsun. Kimse olmasa da önemli değil yani. O şekilde anladılar o zaman. Tepkileri ne oldu peki ailenizin? Hiçbir zaman bunu bana şey yapamadılar. Yani bunu çocuğum kullanmaz dediler. Bunu yapmaz dediler. Yani bunu herkes kullanabilir. Yani o konuda ailelerin çok dikkatli olması lazım. Hani benim çocuğum yapmaz. Ben çocuğuma bunu yakıştırmıyorum falan filan. Hiç o toplara girmesinler. Mesela internette araştırsınlar yani. Bunun belirtileri var. Mesela uykusuzluk, agresiflik, hani dediği gibi ablanın kendi kabuğuna açı, yalnızlaşma. Böyle belirtiler var yani. Peki sizce bir şeye bağımlı olmanın altında yatan esas sebep ne olabilir? Arkadaş ortamı çok önemli. En önemlisi arkadaş ortamı, bulunduğu çevre, arkadaşları mesela mahallesi çok önemli. Hani ben de bir baba olarak benim çocuğum bunu yapmaz dersen ki yanlış bir şey. Yani her şey olabilir. Şu an öyle bir hal almış ki bu uyuşturucu. Herkes her şeyi yapar. Yani ben konduramadığım insanlar uyuşturucu kullanıyor ki yani hayretler içinde kalıyorum ya. Vallahi billahi ya 10 yaşında çocuk gördüm ya 12 yaşında. Bağımlı olduğunuz süre boyunca unutamadığınız bir anınız var mı? Ya abla en kötüsü şuydu. Ben mesela gelmiştim tamam mı? Hani o kadar mağdur olmuştum ki tamamen her şeyi kaybetmiştim yani ne bileyim maddi olarak, manevi olarak o kadar kötü olmuştum ki. Çocuğum sabah kahvaltıda yumurta istemişti. Ya para var tamam mı? Haram para var. Cebimde haram para var yani parayı buluyorsun. Ama çocuğuna ben bunu defalarca
Bir defa şey yaptım, bilmeyerek yaptım. Evimin içine haram para soktum. Bir defa da deneyerek yaptım. 2 çocuğumu birden hastaneye kaldırdım. Bu çok acı verici bir şeydi yani. Ondan sonra bundan uyuşturucu yani bırakmak istediğimi anladım. Uyuşturucu kullandıktan sonra hiç sona geldiğinizi hissettiğiniz bir zaman oldu mu? Abla ölümle burun buruna geldiğimiz çok oldu ya. Bir defasında bir yere girmiştik. Hırsızlık için. Evin sahibi böyle haber vermişler ona. Orada yani öldüm dedim artık. Dönüm noktanız ne oldu sizin için? Ben çocuğumun yürüdüğünü fark edemedim, küçük çocuğumun. Yani bir gün geldim dışarıdan gece saat 2 falandı. Zaten o içtiğin dönemde zaman kavramı diye bir şey yok. Yani her şey uyuşturucu etrafında dönüyor. Bir gün geldim öyle sokaktan geldim. Saat 2 falandı. Yemek yiyecektim. Dolabı açtım bir baktım çocuk ağladı. Çocuğum kalktı tamam mı? Şaşırdım yani çocuğumun yürüdüğünü fark edemedim. Yani fark edememişim. 8 aylık olmuş çocuk tamam mı? Yani gözümün önündeler ama büyüdüklerini göremiyorsun. Beynini yiyor yani bu uyuşturucu ya. Geçmişe dair yani bu hiçbir şey hatırlamıyorsun ki. Bu med denen zıkkım tamam mı? Öyle çok şeyler aldı gitti ki hayatımdan yani. Ya bir çıkış yolu arıyordum ama işte yani tek başına olmuyor abla. Olmuyor yani ben mesela 3,5-4 yıl hiç benim etrafımda sadece eşimle annem kalmıştı. Aile, akrabalar, aile kavramı hiçbir şey kalmadı. Zaten bu bir yalnızlık hastalığı. Mesela ya ben odaya girdiğimde tamam mı? Eşyamda varsa yani uyuşturucum varsa tamamen dünyayla ilişkimi keseyim. Ben 10 gün odaya kilitledim tamam mı? Mesela eşimle aynı evin içindeyiz. Aynı evin içinde eşimle görüşmüyorduk. Mesela çocuklarım görecek diye ben balkonun penceresinden giriyordum içeri. Görmesinler beni diye. Yine eve gelmiştim geç saatte. Çocuklarım yatıyordu. Kendimi o kadar çok kirli hissediyordum ki hani çocuğumu alıp sevemiyorum tamam mı? Kucağıma alamıyorum yani. Kendimi o kadar çok kirli hissettim ki onlara karşı hani çocuğumu alıp sevemedim yani. O dönüm noktası oydu. Kaç yaşında evlendiniz? Vallahi 27 ya da 28 O zaman evlendiğinizde de kullanıyordunuz. kullanıyordum. Eşinizin haberi var mı? Eşim yani o konuda çok şanslı hissediyorum kendimi. Eşim beni seviyordu. Benim haberim yoktu daha doğrusu da. Sonradan öğrendim hani seviyormuş. Eşim yabancı değil kuzenim benim teyzemin kızı. Seviyormuş. Hani o konuda çok şanslıyım. Öyle hissediyorum daha doğrusu. Kendisi öyle kabul etti o zaman. Kabul etti yani ama bu şekil bu denli çok. Hep onu da kandırıyordum yani şöyle yalanlar söylüyordum ona bırakacağım evlenelim bırakacağım falan filan. Ama hani bu kadar yüksek derecede doz kullandığımı bilmiyordu yani. Bu kadar müptezel olduğumu bilmiyordu. Peki bağımlı olduğunuz süreçte en çok neyin hayalini kurdunuz? En çok çocukluğumu özledim abla ya. Ben yani şöyle söyleyeyim 16 yaşına kadar öyle bir güzel çocukluğum vardı ki yani. Hala da özlüyorum çocukluğumu yani. Çocukluğumu çok özledim. Hani benim çocukluğum öyle bir çocukluktu ki yani mahallenin, ailenin, sülalenin en sevilen çocuğuydum. Ta ki uyuşturucu içene kadar. Uyuşturucuya başlayana kadar. Ne zaman uyuşturucuya başladım mahallenin, ailenin, sülalenin en nefret edilen çocuğu oldum. Tiril pırıl pırıl bir çocuktum. Herkes böyle yani mahallede olsun özenerek bakardı. Okulda öyle keza ne bileyim. Ama uyuşturucu insanı var ya. Ya şöyle söyleyeyim uyuşturucu içen insandan her şey beklenir. Her şeyi beklerim ben kendi adıma söyleyeyim her şey. Yani aklınıza ne geliyorsa. Ya ben annemi kaç defa bak babamla kaç bıçağa girdim. Annemden para alabilmek için annemi öldürecektim. Ablamın evine hırsızlığa. Benim 13 tane dosyam var. Sabıka kaydım var. Göründüğü kadar temiz biri değilik yani. Ki çok şükür elhamdülillah buraya geldim. Yani ben 34 yaşındayım tamam mı? O 30'u sildim abla. Vallahi sildim 4 yaşındayım. Daha yani hayatı şimdi öğrenmeye başladım. Şu 2 yıldan beri öğrendim. Yani değerleri manevi olarak. Zaten maddi olarak hani uyuşturucu içtiğin dönemde hani maddiyatın hiçbir önemi yok. Yani mesela cebinde 10 lira olsun, son paran olsun. Çocukların orada aç ya götürür 10 lirayı uyuşturucuya verirsin. Alman lazım. Hani o tamam hastasın bilmiyorsun ama işte bilmiyorsun yani onu alacaksın. Peki madde kullanmayı bıraktıktan sonra hayatınızda neler değişti? Öncelikle şunu söyleyeyim abla. Hani burada çok samimi olmam lazım. Yani ben öyle mucizelerle karşılaştım ki. Şöyle söyleyeyim Rabbim öyle kapılar açıyor ki. Vallahi hani kaç defa mucizelerle karşılaştım ben burada. Yani mesela eşim çok zor durumda kalmıştı orada. Hep Rabbime sığındım. Yani nasıl desem. Ben hep yani mesela bir can sıkıcı olay olduğunda veyahut da herhangi bir şey olduğunda direkt maddeye yapışıyorduk. Yani şeyi onda arıyorduk çareyi ama öyle değilmiş. Mutluluğu hep uyuşturucuda aradım. Bulamadım. Aileme o kadar çok üzdüm ki, yara verdim ki tamam mı? Hep onları mutsuz ettim.
Ama şu an ben madde içmeyerek şu an çok mutsuzum. Normal mesela insanlar, tamam mı? Mutluluğu mesela gezerek, eğlenerek, bir yerlere giderek mutlu olabiliyorlar. Ama biz öyle değil abla. Yani normal bağımlı insanlar öyle değil. Mesela şurada durduğum yerde canım sıkılır, birdenbire bir gelir. Yani içme isteği gelir. Ama işte yani ben onunla artık şükürler olsun elhamdülillah, o içme isteği geldiğinde veyahut da o can sıkıntısı geldiğinde onunla baş edebilmeyi Bağımsız Yaşam Derneği ile öğrendim. Çok şükürler olsun. Yani şöyle söyleyeyim. Hani bu zamana kadar hep ben kendimi düşündüm. Ailemi çok üzdüm. Ama şimdi onlar çok mutlu. Benim burada olduğumu biliyorlar. Mesela 2 yıl bitti. 3. yıla gireceğim. Ben mutsuz muyum? Mutsuzum. İçmek istiyorum. Geliyor. Hala da geliyor. Yani içme isteği geliyor. Ama onlar çok mutlu. Ben şöyle söyleyeyim. Ben mutluluğu uyuşturucuda aradım. Bulamadım. Varsın ben uyuşturucu içmeyerek mutsuz olacağım. Tamam mı? Onların mutlu olması yeterli bu saatten sonra. Bunu öğrendim yani. Onlar mutlu olsun, ben mutsuz olayım bu saatten sonra. Hiçbir önemi yok yani. Peki tedavi aşamasında ne gibi zorluklar yaşadınız ve bu süreçte sizi ayakta tutan ne oldu? Bu çok zorlu bir süreç abla. Öyle hani mesela 10 yıllık bir uyuşturucu kullanıcı için yani öyle 2-3 ayda 5 ayda hani bunu silip atayım denecek bir şey değil. Mesela ben en çok zorlayan çocuklarım oldu, eşim oldu, ailem oldu. Ben 2 ay sonra geldim buraya, 2 ay sonra İstanbul'da olduğumu fark ettim. Yani burada tedavi olmaya geldiğimi anladım. Sabır yani Rabbimden çok şükür namaz kıldık. Dua ettik bol bol, yani tamamen maneviyatla iyileştiğimi düşünüyorum. Hani tamam, burada psikologumuz var, onlar eğitim veriyor. Tabii onların hakkı da yenmez ama maneviyat bence abla ya. Biliyorsunuz maalesef şu anda özellikle gençlerde maddeye çok büyük bir özenme durumu söz konusu. Bu konuda gençlere ne söylemek istersiniz? Bu konuda ne söylemek isterim? Ya abla, hayatını bitirmek istiyorlarsa yani. Bak mesela buraya geliyorlar abla, tamam mı? Yaş olarak benden küçük. Mesela bizim 15 yaşında burada arkadaşımız var. Gelmiş, tamam mı? Niye yani bunların daha uyuşturucu hiçbir şey kazandırmıyor. Tamamen yani hep kayıp, hep kayıp. Yok yani. Belki yeni duymuş, yeni özenmeye başlamış veya yeni kullanmaya başlamış birisi. Ya abla, onlara ne söylesem boş ya. Vallahi billahi. Şimdi yani yeni kullanan birine, tamam mı, açıkça söylemek gerekirse. Mesela ona ne söylesem boş ya. Vallahi boş. Çok mesela çevremde de çok var. Benim kuzenlerim, teyzemin 2 tane oğlu içiyor. Amcamın oğlu içiyor. Benim kayınço içiyor. Biz beraber takılıyorduk. Yani mesela mahallede çocuklar vardı, tamam mı, içtiğim dönem. 14-15 yaşında, ya lan içme, yok lan içme. Hatta ne bileyim 2-3 tanesine tokat attığım oldu, tamam mı? 2 gün sonra aynı. Ne söylesem boş. Yani bunu yaşayarak anlarsın. Bunu içme dersen onda bir şey var zanneder. Anne, onda bir şey var. Meraktan içer, tamam mı? İçme dedin ya. İyiye doğru itiyorsun ya. Yok, onu kötü algılar. Yani ne söylesem boş ona abla. Yaşaması lazım. Hani Rabbin düşürmesin. Bak ben şunu söyleyeyim. Hani mesela şu an düşmanına kurşun atmaya veyahut da mermi atmaya gerek yok. Ailesinden veyahut da sülalesinden bir tanesini uyuşturucuya bulaştır, tamam mı? Vallahi sülalesine bedel o. Hepsini öldürür yani. İnsan içine çıkamaz eder. 16 yaşındaki halinizde bir şey söylemek isteseniz ne söylerdiniz? 16 yaşındaki halimle. Keşke kullanmasaydım. Keşke ölseydim de kullanmasaydım bunu ya. Vallahi ölseydim de kullanmasaydım. Ben size fotoğraf göstereyim mi abla bak. Bak benim ilk geldiğim dönemle şimdiki aramda 2-3 tane fotoğraf göstereceğim size. Yakın bir Böyle. Evet, öyle daha net oluyor. Evet. Nasıl? Çok zayıf. 63 kiloydum, şimdi 80 kilo aldım. Ben engel olamıyorum. Yani hep bir çöküm abla ya. Hani uyuşturucu ilk başta öyle güzel geliyor ki, tamam mı? Dünya senin etrafında. Her şey toz pembe. Öyle bir vurdum duymazsın ki. Ama sonra bir kayıplar başladı mı? Zaten her şey kayıp. Hayatın kayıp. Maddi olarak kayıp. Manevi olarak ben şöyle söyleyeyim. Manevi olarak hiçbir değer kalmıyor. Yani tamamen insanlıktan çıkıyorsun yani. Etrafındaki herkesi ya koparma peşindesin. Tamam mı? Yani menfaatin yoksa karşıdaki insanla hiç yani menfaat. Uyuşturucu yani sadece menfaat çıkarışı. Başka hiçbir şey değil. Yani insanı şeytanlaştırıyor bir nevi ya. Vallahi billahi. Yani ben şunu söyleyeyim. Uyuşturucu içen insandan ben her şeyi beklerim. Kendimden biliyorum. Her şeyi beklerim. Yani bu ailesi, eşi, dostu, akrabası, yani ayrım yapmadan hiç fark etmez. Her şeyi beklerim. Yani her kötülüğü. Yani artık siz düşünün, her kötülüğü. Her şeyi beklerim ben uyuşturucu içen insandan. Sorularımız bu kadardı. Yanıtladığınız için teşekkür ederiz. Vallahi yani elimden geleni yaptım. Hakkınızı helal edin.
Vallahi billahi. Yine eklemek istediğiniz bir şey varsa son olarak ekleyebilirsiniz. Ben Baydere, Regaip hocam var. Regaip hocama, Mesut hoca var. Yücel abi. Yani burada abilerimiz var. Mesela öyle insanlar geliyor ki, tamam mı? Yani hiç kimsesi yok. Tamamen hayattan ilişkisini koparmış. Yani öyle arkadaşlar geliyor ki hani bu dernek, Baydere, Allah 100.000 kere razı olsun. Hepsinden böyle bir dernek açıldığı için, böyle bir yer olduğu için. Yani şu anda zaten inşallah bu davayı kendi davam biliyorum. Yani Allah razı olsun onlardan, yani bize sahip çıktığı için. Tamamen beni bambaşka bir insan etti. Bambaşka bir insana çevirdi. Geleceğe dair peki bir planınız var mı bundan sonraki hayatınız için? Abla, geleceğe dair planım, İnşallah ömrümün sonuna kadar burada kalırım. Yani gücümün yettiği yere kadar buradayım yani. Ben çünkü çok çektim yani, gerçekten yani burada hani anlatamadığım çok şey var. Nasrettin Hoca damdan düşmüş, bir hikayesi var. Damdan düşmüş. Neyin var hocam demişler. Damdan düşeni getirin. Yani damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Normal bir insan onu anlayamaz ama sen onu anlıyorsun, tamam mı? Yani ne yaşayacağını, ne düşündüğünü. Çok zorlu bir süreç dediğim gibi. İnşallah yani gücümün yettiği kadar buradayım abla. Yani bu davada varım yani. Allah daim etsin. Amin. Sizin adınıza da çok sevindik. Allah razı olsun ablacığım. Tamam, biz sizi daha fazla tutmayalım o zaman. Allah razı olsun. Ben Sizden de razı olsun. vallahi hakkınızı helal edin. Belki biraz şey oldu ama karışık bir şey oldu. Net cevaplayamadık ama işte yani abla şöyle. Vallahi hafıza gitmiş ya. Gerekli cevapları aldık zaten. Allah razı olsun. Sizden de. Siz yemek yediniz mi abla?